Nyob zoo ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv muaj sij hawm, kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj hais tias nab nqe thiab kab liaj tshooj nqe los mus rau tej yam uas tsiaj muaj taug. Yog li cov tshuaj no kuv qhia yog ib co tshuaj uas zoo tshaj plaws, tsis muaj ib yam tshuaj twg yuav los pauv tau na. Mas hnub no kuv thiaj li qhia rau peb ib tsoom Hmoob nyob rau thoob lub qab ntuj no paub tau hais tias cov tshuaj no yog ib co tshuaj uas zoo heev. Thaum yus lub sij hawm yus mus laij ua si los yog hais tias yus mus ua noj ua haus, muaj kab nqe li cas no ces yus siv cov tshuaj no na. Cov tshuaj no mas yog ib co tshuaj uas zoo kawg nkaus. Kuv yeej xav hais tias yog lwm tus ces yog paub no mas yeej tsum yog nyiaj txog li ntawm ib ob choj, tab sis kuv hais kiag hais tias kuv tsis zoo li ntawd. Kuv muaj lub siab dawb paug, kuv yuav los qhia txog tsob tshuaj no kom peb cov Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no kom paub tau hais tias cov tshuaj no yog ib co tshuaj zoo cawm cov uas tsiaj muaj taug kho tau thaj thi. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib tsob tshuaj ntawd yog tsob dab tsi na, kuv coj peb mus nrhiav nyob ntawm tej ko taw xwb. Tiam sis qhov no kuv nyuam qhuav tuaj txog ces kuv tsis paub tias cov tshuaj nyob twg, kuv coj peb mus nrhiav na, yog cov tshuaj twg na. Mas peb mus saib cov tshuaj ntawd peb tau kawm kho rau peb cov neeg txheeb neeg ze, los yog hais tias yus tus kheej thaum muaj qhov teeb meem nyuaj no los yus ib leeg yus thiaj li daws tau yus na. Mas cov tshuaj no yog ib cov tshuaj tseem ceeb nyob ntawm ko taw xwb. Yog li ntawd peb sawv daws mus saib ua ke. Cov tshuaj ntawd kuv mam li coj peb mus qhia hais tias yog cov dab tsi no nej thiaj li paub. Muaj coob leej ntau tus lawv kuj raug li qhov kuv hais saum toj no, raug kab nqe los yog tias lwm yam tsiaj muaj taug, ces kuv twb qhia rau lawv, lawv kuj ua tau thiab, tab sis kuv tsis tau a thib npais rau lawv kom zoo tshaj qhov kuv yuav qhia rau peb tam sim no. Txog na, txog kiag lawm. Yog li ntawd kuv yuav qhia rau peb na kwv tij Hmoob, kuv hais rau peb hais tias ua neeg nyob ntiaj teb no yog yam tsiaj muaj taug, ces hais kiag hais tias yog cov txawj muab tshuaj ces tsuas mus lob hmab lob ub lob no coj los sim pob sim pob, los yog sim ntau ntau yam tshuaj mas thiaj li muaj ib yam thiaj los daws tau. Tab sis tseem ua rau yus ntoog muaj txog li plaub tsib hlis los yog ib xyoos tej ntawd thiab mas thiaj li kheev. Mas cov no mas kuv hais rau nej hais tias zoo tshaj plaws li na. Cov no yog ib co tshuaj kho, yog thaum nqe kiag es koj muab coj los ua kiag rau ces hais kiag hais tias paj mas li ntawm 20 30 nas this ces ntaug kiag ces tsuas muaj zoo lawm xwb, ib ob hnub ces mus ua hauj lwm xa npais. Yog li kuv qhia nej hais tias cov tshuaj twg na. Tsob tshuaj kuv tab tom tuav rau ntawm no yog tsob tshuaj uas kuv hais qhia rau nej. Tsob no mas hais kiag tias peb cov Hmoob peb yeej paub lawm, peb noj tsiab peb caug ces peb ntsia tsob no xwb ces peb yeej paub tias peb lub tsiab peb caug yuav los txog sai sai. Mas kuv hais rau nej, tsob paj dawb no yog ib tsob tshuaj cawm tau cov tsiaj muaj taug na. Mas nej ua tib zoo mloog, kuv yuav qhia rau nej kom nej paub, yuav cawm nej cov neeg hauv vaj hauv tsev los yog tias tej neeg txheeb neeg ze, kwv tij neej tsa, ces tus npawg twg zoo los muaj qhov nyuaj li no ces nej muab cov tshuaj no rau na zoo tiag tiag na. Mas kuv qhia rau nej, nej yuav tsum khaws kuv qhov no coj mus siv. Yog nej coj mus siv hais tias tsis yog li kuv hais thiab mas hais kiag tias kuv tus no yeej tsis yog kuv kiag na. Kuv qhia rau nej ces lub siab dawb paug, luag lwm tus luag mus kawm cov tshuaj no luag tseem poob nyiaj ntau li ntau luag thiaj li kawm tau, tab sis kuv no kuv kawm tau los los kuv hais kiag hais tias kuv lub siab dawb paug qhia tag nrho peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no kom peb paub, es peb muab cov tshuaj no coj los kho peb haiv Hmoob kom peb thiaj dim niam txoj kev txom nyem. Yog li ntawd kuv qhia lub vib thim hais tias ua li cas thiaj li daws tau yus nawb. Tsob tshuaj no siv peb yeej tsis siv, hais kiag hais tias tsis siv ntau tsav ntau yam coj mus xwv coj mus tsoo ua li ub ua li no. Cov tshuaj no ces kuv qhia kiag rau nej, yog hais kiag tias thaum nej uas muaj ib tug neeg twg hais kiag tias mus ua liaj ua teb os, mus yos hav zoov os, tias nyob tej qho qab txag qab txees tej ntawd muaj kab los hauv tsev li ub li no tsis paub ho nqes raug no na, ces kuv hais cov tsiaj saum toj no, nab thib ib na, kab liaj tshooj thib ob, kab peb txiag yeeb thib peb, daiv nkawj, ntab mus ub no puas tsav puas yam tsuas yog tias yam tsiaj muaj taug tag nrho, ntses qav tib si cov tsiaj muaj taug. Mas cov tshuaj no mas peb siv mas hais kiag tias thaum peb muaj ib tug neeg raug kiag nyob ntawd no mas kuv hais rau nej tias kom nej cwb qhov no, leej twg ho raug qhov no los nej ho nco qab ntsoov. Hais kiag rau nej hais tias cov tshuaj no mas yog tias leej twg paub lawm es ho tom qab no mas ho li muaj qhov hais teeb meem tshwm sim no mas nej txhob hais tias yog dab tsi tom no. Yam kab twg nqe xwb mas nej hais tias kab nqe xwb, nej txhob tias tom. Yog nej hais tom no mas hais kiag tias qhov no nws tsis tshua zoo hais, ces qhov no ces hais kiag tias hais ces ib yam li tej dab tshuaj ub no luag kuj paub ces kuj tsis tshua zoo npaum li cas. Ces kuv hais rau nej hais tias nej hais tias kab nqe xwb no na. Ces piv xam tias nej mus peb leeg los yog ob leeg os, mas hais kiag tias muaj tus twg ho muaj xwm txheej nyuaj raug kiag li qhov kuv tham li ntawd no ces tus raug ntawd yuav tsum hais tias, ub, npawg, kab nqe kuv lawm, nrhiav qhov tshuaj soj no ces thaum uas tus ntawd mus muab tsob tshuaj no mas kuv hais rau nej tsis yog lam tau lam mus muab, mas thaum nws mus kiag mas nws paub kiag ntawm nws tus kheej ces nws mus ces nws ua nyuj nkag na, thaum nws nkag kiag pib nkag kiag ces nws nqov ib suab na, nqov ib suab. Mas thaum yuav mus txog tsob tshuaj, yuav mus txog tsob tshuaj mas nws nqov ib suab, ho mus txog kiag ntawm tsob tshuaj no mas hais kiag tias txhob muab tes coj mus de os. Nej yuav tsum xuas nej lub qhov ncauj, xuas nej lub qhov ncauj nej noj li no xwb na yom. Nej xuas nej lub qhov ncauj mas nej mus ntxo no xwb. Piv xam tias peb lub ntsis paj dawb no mas nej ntxo ces nej ntxo no na. Nej ntsia kuv na, peb lub ntsis paj dawb ces nej xuas qhov ncauj ntxo no. Noj li no xwb, nej ntxo peb lub li no, nej muab zom mos mos rau hauv nej lub qhov ncauj. Ces yog thaum nej muab zom mos mos ntawd ces nej nkag rov qab mus kom txog ntawm tus neeg raug ntawd. Ces nej nkag mus ces thaum nej pib nkag kiag ntawm tsob tshuaj rov qab tig los mus ces nej nkag ces nej nqov ib suab. Ces nej mus txog nrab thaum yuav txog tus neeg ces nej nqov ib suab. Ces nej mus txog kiag ntawm tus neeg raug qhov kuv hais tias teeb meem ntawd ces nej nqov ib suab ces nqov suab thib peb ces ti ntho ntawm tus neeg raug ntawd na. Ces nej txhob xuas tes pab os, mas qhov nqaij to nyob qhov twg no ces nej xuas nej lub qhov ncauj. Nej lub qhov ncauj ces nej xuas nej lub qhov ncauj mus nyob twb kiag ntawm nws cov nqaij ces nej xuas tus nplaig thawb tuaj mus kom nplaum rau qhov uas chaw es to ntawd xwb. Ces nej muab nej tus nplaig ntawd taum kom nplaum ces thaum ntawd nej taum tawm ntawm lub qhov ncauj nplaum rau lub qhov lauj, ces nej mam li muab uas sab tes coj los mus pab ces nej dua kub hlab qhwv xwb ces nej muab pab mas li ntawm peb zaug los yog ob zaug rau xwb ces zoo lawm. Tiam sis yog tias nqe kiag tag nthi muab cov tshuaj no daws ces pab mas twb tsis ntev na, plaub tsib nas this los kaum tawm nas this xwb ces zoo kiag lawm. Zoo kiag lawm ces nws yeej tsis muaj dab tsi lawm. Tab sis yog kuv hais rau nej hais tias nej siv cov tshuaj no mas nej txhob muab lwm yam coj los raus ua ntej na. Yog tias nej muab lwm yam coj los raus ua ntej ces nej muab cov tshuaj no rau tsis zoo na. Mas yam tshuaj no mas yog yam tshuaj uas nws yog tus thib ib kho xwb os. Nws yog tus lub hauv paus nws kho mas thiaj li zoo na. Mas kuv hais rau nej, nej muab tshuaj ces nej muab li no xwb. Ces nej cwb ntsoov qhov no ces hais kiag tias peb cov txiv neej Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, cov nyob rau Nyab Laj nyob rau Nplog, nyob rau sab teb chaws Amelikas mas hais kiag tias lawv cov teb chaws nyob rau Fab Kis Amelikas mas vam meej lawm, mas teb chaws tid mas luag mus los mus tsheb xwb tej zaum yuav tsis tshua muaj dab tsi. Tab sis peb cov Hmoob nyob rau sab Thaib Nplog, Nyab Laj, mus rau txhua cov teb chaws uas tseem txom nyem es peb Hmoob tseem khwv mus liaj teb mus qhov twg mus ko taw no mas hais kiag tias nej yuav tau khaws. cov tshuaj no coj mus kho nyob rau ntawm ko taw xwb, ncaj twg nyob twg, tseb txhua qhov mas peb mus muab cov tshuaj no rau mas yog cov tshuaj rooj thib ib na, lwm yam tshuaj hmab lwm yam ces kuv hais kiag tias tseem siv nyuab, muab phiv tseem muaj qhov hais tias rov qab an tas lais rau yus tus neeg mob ntawd thiab no mas hais kiag tias peb txhob muab, peb muab yam no, yam no yog yam zoo tshaj plaws. Mas peb yuav tsum nco ntsoov, kuv tus no kuv tsis dag li na, kuv kawm tiav los kuv tsis dag mas kuv qhia rau nej siab dawb paug. Mas hais kiag tias nej cwb kuv cov no ces nej mus cawm tau rau nej cov neeg txheeb neeg ze, ces nej muaj txoj kev kaj siab xwb. Yog li kuv hais qhia rau peb ib tsoom Hmoob kom nej ho cwb kom khaws yam tshuaj no cia. Lwm hnub muaj tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, luag tus twg ho tsis paub no los peb ho tau qhia rau kom ho cawm tau peb noob Hmoob noob Tsav kom peb tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau.